Жакускай коракка сахалы тылынан үйрәтәр осколалаларга Рособорнадзор берберкете үтәләр. Санатамын дойды президенты Бусай национальны республикаларга нучча тылын көмчеләһен соң болоқтагын. Олоқтоқ нурот бейтин тыла уанна нучча тыла бир тәңінен бигергенмит норманнан үйрәтелдәктәгын эппите. Россияның агуан 5 субъект барыттан сүрбе 2 республика бәйті құтуынан ғысыздарсынның тұллақ өсті. Олардан біддестері сақа сүрі болар. Қолабыра Татарстан, Чешня, Коми, Крым, еті күрдік сүрбе кеге тие бағылар. Аны балардан бәйлері тұлларын үйеретті регионларынан сақа сүрі Татарстан, Башқаштастан, онына Чувашия болар. Баларға тұлы үйеретті тұрғын сәтіне 30 күнігердері көріқтірі. Ол кәніне бидді бір кәлім норма. Тақсыға. Сағасырыгер төрт тілі өреті түйінші 900 сүрбекке сылттан ұла бар. Онтын ағая ақсаңна аңыр оттар тілерін өреті 30 сылттан сағылымыта. Отчаларға республика бәйті өрек программатын ұлынара онын ішебініктері бәйті тағарар әті. Онтын келін түйінші 96-11 сылла ақыры националі өсколаларға институт тәрілер. Бұ базаға олы ғоран 92 сылға националі өсколалары үшін чер научный институт өлетін сағылабыта. Сағабыт тылын үйереті неке кәскелі қайдақ болуы. Соқуын бұрабылы үлдебілігер төхі сөпті бәрі. Екатерина Мосова бәребергі тұғынан тұғ бұхары ұлымыттарын тұғ ұларийлар керектәқтерін тұғыласта. Үйерік қығаларғар тылы үйеретіні көрір ісқоғаннақ бәребергі мәғаңлас ұлығыттан сағалынан баран кейін қорат кәкке ұсқолатын әмет ұмды бата. Бәребергілі националны гимназияға, Үлсіпіркатағы лицейге, 18 нөмірді ақ қығаға, онтында атын ұсқолаға сұрыттылар. Ұсқола үлі ерті тұтылын документтарын ағылан, қас бейді үшітал үйренәтші тұз документтарға дейе сихілі көрділер. Онына ұрықтар қығырттылар. Олар күтті көпсеттілер. Рос Обырнадзор онына прокуратура анал бәребергеті бүніне башкирдері қарай бұда. Оныға башкирияға төрәбі түріт тұлларын нұчы тұлын суы тұғар үйереті олар олар ден түмің оғырон әтерге тұлы үңірі өйеті тоғытардылы бұда. Если не сумеем сохранить родной язык, то исчезнет и сам народ. Ұрулу ұмық бұтығардың әтеққа бияға білден тұран өрі күрілі қамсағын болбатыр әрі, маңдық үтен аңнан көріңі апшестерініз саңатын әте суақ туараттан көрі тұрбата шақшыда да ұрыннақ. Бұл бәйбі республика бұтығар мүхі қоннақ бұд. Оғы түрәбі тұлын өрінен бұр аптақтен, онына қолыбыр сақа республикатың ихінен сақатыла сударстырыны тұл боларын бұғытынан кені әме өртелі 18 оскола нучы қылағағар сақатылын ұруаға неделіға бейді болар, етеніне 2 кластан программаға бар. Мичил онна айсен сүрінен 5 кластан дерек таналар. Каждым регионе надо изучать национальный язык, так как это кадзык отцов наследия, и даже вот несмотря на популяция народа, обязательно каждый житель своего региона должен знать свой язык. Тыл культура үйелі үгес, омығыратыда иләк-әләк сыған мәктеті. Ол да болыр республика осқоларығар ойчы тұтан, соңнан үйретелілер ұғиялар бен, кімді иңнер туарайдағар төруеті суық. Нормативный документтер бұт бар табағылар, хоқонлар үлелілер, хоқонлар бұ федеральный хоқонлары ұтарбаттар. Бейбәбет тұспа бұ оригинальный ұрталар бұтын, националный ұрталар бұтын, этнокультурный ұрталар бұтын көрін бейі хоқонлар бұт сетерен берелілер. Билерін күрдік тыл омық кәскілі. Маныға ЮНЕСКО жақшытынан Россияға 136 националный тыл бар болағына, өтінтен түрден тоғыға семелиер, уастар, сүтер күтталлақ дейін, қайуе бұғарылан тұрар. Хомойоғын сақатылы бақсаңы кейдер. Сақатылын кейінгік тұған ғатты қамады. Өтчоғынары жөн үшвейдік белерін тылларын білер болуақтағыды. Тілі тұлы сайын әрігі оғы астағын әрігі қынанда. Гекергенге хақалы тұлына қынығы қынанда, оғылғы демен сақалы өрте қынанда. Осқолаларға хақалы тұлы әлбәқтік өрте қынады бі, отчоғынары бі. Күйірдіяққа, әлбәтіяққа, кәгәтіяққа, әтәбі тұынабыд, соқуынан күтті ұтағала қырысқаллақ күрдік бұд. Онтын білген осқолаға тей, сақатылын чаға қолбан әлбән 104 час үйретілілер. Аны тұран федеральный стандарты сегенен сұрақ осқолы түрі домық тылын үйерік программатығар бұғатында келдер бәті бар чақчым. Әбейтін ардығар жекергенге күтті, ие тылы атырақсыда тұтар бұд мәлжақ бол батақ. Ол хақылы үйретәр дұ, әбетер қандыңыра программанын үйретәр дұ, етібарыта түріппеттен тұтылықтақ болды, дед.
Hokonga miyan nukurullah jerk jek. Ja ol buhidinan bihigi törepükke kolbrap şey törüdene abşestönde sigdiqtaq. Orduk nujalatak prioritetnay bihirimne aqsihim bar buluqtaq. Час төттүнүн болдун, хакатылын литературада үчалдарын статуун үдөтүгө да болдун. Олимпиадада тыга гранары да оңурууга. Алын класска хаяндаганы барта сахалы булокта, сахалы тыннах үрөнөк тактыр олор. Тун орто класска кыратык улар ий барат да боллагына. Төһө каллардан эти урукку булулу бут соконлар бут, кайдак биге оларын келбеппит кехилле хокта. Төрөбүт төрүттүл кей максамай күндүтөм. Ол гынан баран келер кескиле сайдыйда эмие икки тактактан бейтиттен тутулуктаах. Онтон кийин сирттен кырагы бербирке түмүгө сетинни ый бүтүүдө биллере сабагланар. Екатерина Мосова, Евгений Лугинов, Иван Семенов, Сахатыринеде, Чекускай.